Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 64, kitab Tangga Pelajaran Ibadah. Perhitungan zakat binatang ternak. Jadi binatang ternak semalam nang dijakati ada tiga. Pertama unta, kedua sapi, yang ketiga kambing. Nah, unta dulu. Unta mulai nisabnya adalah lima ekor. Nah, jadi munnya ada urang menggaduh unta lima ekor, nah itu sudah dikanaakan nisab zakat. Lima ekor, lima ekor unta, zakatnya satu kambing umur setahun dan masuk tahun kedua. Nah, kambing di sini barangkali adalah kambing kibas, bukan kambing kacang. Nya kambing tu kan ada dua tuh. Ada kambing kibas, kambing kibas tu kambing biri-biri. Nggih, kambing kibas, kambing biri-biri, domba kah bahasa kita? Kalau kakanakan sondosip jar. Nah, barangkali kambing di sini adalah kambingnya kambing kibas, domba, domba. Bukan kambing kacang. Kalau kambing kacang umurnya 2 tahun masuk ketiga. Lawan jua unta ni kan di Arab tah. Unta tu di Arab, sedangkan di Arab itu urang gaduh kambing, banyak kambing kibas. Nah, jadi lima ekor unta, zakatnya satu kambing. Maksudnya kambing kibas, umur setahun dan masuk tahun kedua. Nah, jadi lima ikung unta, satu kambing. Kemudian 10 ekor zakatnya dua kambing. Umurnya setahun masuk tahun kedua. Kemudian 15 ekor unta itu zakatnya tiga kambing. Umurnya setahun dan masuk tahun kedua. Kemudian 20 ekor unta zakatnya empat kambing. Umurnya setahun dan masuk tahun kedua jua. Ini kayaknya kalau kita lihat 5, 10, 15, 20, kayaknya kelipatan lima. Nggih, kelipatan lima. Jadi lima ekor, lima ekor unta zakatnya satu kambing. Anam pang guru, anam hukum lima. Tujuh hukum lima. Nggih, lapan hukum lima. Sembilan hukum lima. Nah, 10 sudah dua pulang, dua ekor kambing. 11 pang guru, 11 hukum 10, 12 hukum 10, sampai 14 hukum 10. 15 sudah kelipatan lima, tiga ekor. Nah, berarti kayaknya setiap lima ekor itu satu kambing. Berarti munnya 20 ekor, 20 bagi lima. Empat lah. Nah, berarti empat ekor kambing. Empat ekor kambing. Nah, dinta. Nah, kemudian pulang sambungannya, 25 ekor unta, zakatnya kada lima kambing. Inggih. Rupanya inggan 20 stop kambing. Inggan 20 stop kambing. Nah, 25 ekor unta, zakatnya satu unta. Nah, ka unta sudah. Zakatnya satu unta, Umurnya setahun dan masuk tahun kedua. Umurnya setahun masuk tahun kedua. Kalau ulun menyambat bukan unta, anak unta. Nah, pian nang mana-mana bepulpen nang langkar di situ, satu unta ya, maksudnya anak unta. Anak unta. Di dalam kitab itu namanya bintu makhad. Bintu tu anak. Makhad itu mama unta betianan. Nggih, berarti anak unta. Kan masih setahun untanya tuh nah, umurnya masih setahun. Itu anak unta, anak unta. Jadi nang langkar dabitnya satu unta, maksudnya satu anak, satu anak unta. Umurnya 1 tahun masuk tahun kedua. Bahasa Arabnya bintu makhad. Bintu makhad. Di dalam kitab itu bintu makhad tu apa, guru? Ummuha tahmilu maratan ukhra ba'da sanatin min wiladatihi, jar. Mamanya batianan kali yang kedua setelah setahun daripada beranak. Jadi unta. Rupanya unta tu imbah beranak setahun betianan pulang. Nya kada bakabi kan? Itu ta. Kada bakabi nya. Nah, itu ta. Nah, jadi unta tuh kayanya kaya sapi jua, kaya sapi, kaya hadangan. An urang bahari menyambat tian kerbau jar. Tian kerbau tuh berapa bulan? 12 bulan, 12 bulan setahun. Nah, memang unta itu biasanya inggih inya itu betianannya 12 bulan, 12 bulan lebih lah, ada yang 13, ada yang 14 gitu nah. Unta punya di 12 bulan ke atas itu unta betianan. Nah, jadi ada pertanyaan, guru, kan di atas tadi lima ekor unta, satu kambing. Satu kambing biri-biri. Nggih, umurnya 1 tahun. Bulih satu kambing kacang, umurnya 2 tahun. Karena domba itu lebih besar daripada kambing kacang. Maka bedanya di umur. Nah, mengapa kada anak unta? Langsung anak unta pang. Oh, ternyata di dalam kitab Allah Ta'ala itu jar kada memberati orang nang beisi unta. Kada memberati orang nang beisi unta. Munya kita lima ekor zakat, lima ekor nih unta, zakatnya satu anak unta. Anu, kayaknya kebanyakan nang dikaluarakan. Nah, diunta. Inilah agama Islam. Agama Islam ini sifatnya la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kadada nang memberati itu, kadada. Kadada nang memberati itu. Kada memberati itu. Karena munya situ anak unta, maras urang. Itu maras. Inya ulun lihat, kalau kita melihat di situ, inya jar, satu kambing itu sama dengan 1/5 unta. 1/5 unta, satu kambing tu nah. Kan tadi 25 kalau, 25 zakatnya, 25 zakatnya satu anak unta. Satu anak unta. Berarti seharusnya, seharusnya, seharusnya lima ekor kambing. Kan naik lima kan? 5, 10, 15, 20, salawi 30. Nah, kelipatan lima kah? Nah, seharusnya lima kambing. Oh, kambing kada lagi. Lima kambing kadada, yang ada itu satu kambing, dua kambing, tiga kambing, empat kambing, selesai. Inggan 20 unta. 25 unta itu anak unta, bintu makhad, anak unta. Nah, berarti dalil menunjukkan bahwasanya anak unta itu, anak unta, bukan si untanya. Anak unta itu sama dengan lima ekor kambing. Lima ekor kambing. Anak unta tu nah, bintu makhad. Anak unta umur setahun naik kedua, bintu makhad bahasa Arabnya, sama dengan lima ekor kambing. Berarti mun ada lima ekor unta, zakatnya satu kambing, berarti seakan-akan si unta itu bagi lima. Namanya khumus. Khumus itu satu per lima. Jadi di kitab itu jar, li'anna ijabal ibil, karena mewajibkan unta, yadurru bil maliki, itu memudaratkan bagi ampun unta. Nggih, wa ijabu juz'in min ba'irin, mewajibkan satu juzu daripada unta, wa huwa al khumus, juzunya itu seperlima, itu yadurru bihi, memudaratakan ampun unta, wabil fuqara, dan memudaratakan orang fakir, lidararil musyarakah, karena mudaratnya bersyarikat. Fafi wujubi syati rifqun bil qarinaini, maka wajib kambing itu adalah kasih sayang Tuhan dengan dua pihak, dari orang miskin dengan orang sugih nang beisi untanya. Nah, bujur itu teh di unta. Ni jar di dalam anak unta nih ada bahagi ikam seperlima. Oh, orang miskin kada kawa mangganti ampat perlimanya. Kami kada beduit kami. Dinta. Dah unjuk sunyaan, unjuk sunyaan ampun unta kebanyakan mengeluarakan. Nah, dinta. Jadi agama Islam tuh bagus banget. Lima ekor unta, jakatnya satu kambing. Ya kah? 10 unta, jakatnya dua kambing. 15 unta, jakatnya tiga kambing. 20 unta, jakatnya ampat kambing. 25 unta, jakatnya satu anak unta. Berarti seakan-akan satu anak unta sama dengan lima kambing. Mudahan paham. Subuh ni kita menguati jantung, berhitung. Nah, itu tak. Sampai. Cuma kita, yang kita akui itu apa? Islam itu bagusnya luar biasa. Islam tuh di mana aja, masalah apa aja, Islam itu lengkap agamanya, syariatnya masya Allah. Dan syariat Islam tuh kada memberati, kada memberati. Kita mudahan berumah tangga atau jadi pembakal, ya kah? Jadi camat, jadi bupati, jadi gubernur. Mudahan jangan memberati rakyat. Amin ya Allah. Gitu tak. Belajar kaya Tuhan. Tuhan kada memberati lawan hambanya. Nah, gitu tak. Anu, unjuki anak unta ampat per lima itu milik urang. Disisil kada mungkin. Dibalah lalu satu kambing. Nah, jadi bagus banar tak. Bagus banar. Kemudian 36 dari 25 jemping ke 36. 36 unta itu jakatnya satu unta umur 2 tahun dan masuk tahun ketiga. Nggih. Satu anak, satu unta umurnya 2 tahun dan masuk tahun ketiga. Ini kalau di dalam kitab masih anak unta. Jadi anak unta tuh kayaknya lah anak unta tuh dua. Umur setahun dengan umur 2 tahun. 1 tahun masuk kedua, umur 2 tahun masuk ketiga. Itu di kitab namanya bintu labun. Bintu tuh anak. Bintu tuh anak. Labun itu mamanya Menyusui. Labun tuh laban, laban tuh susu. Kalau tadi makhat. Makhat itu betianan. Asalnya diambil kata-kata haid. Haid itu kan haid, kadada pang unta haid. Cuma istilah bahasa Arab, ampun maaf, bebinian itu munnya mau masih datang bulan, bebinian tuh mau betianan. Asal jangan dijarat haja rahimnya. Munnya selama masih datang bulan, bebinian itu mau betianan. Munnya ampih datang bulan, namanya ayisiah, menopause bahasa kedokteran, ya kah? Itu biasanya kada lagi betianan. Di dalam kitab itu mun kada salah sekitar umur 50 tahun ke atas. Jadi 50 berapa gitu nah. 54 kah, 52 kah, itu perempuan bisa namanya ayisiah. Ayisiah itu putus daripada haid. Munnya mau putus dari haid, biasanya putus jua betianan. Karena darah haid itu makanannya janin. Darah haid itu menyuburakan rahim. Karena janin di dalam parut itu inya makan darah. Itu luar biasa itu. Jadi hikmah bebinian haid itu luar biasa. Di kitab Syamsul Munirah, haid itu ada tiga keistimewaan. Satu, jadi darah nipas. Dua, jadi makanan janin di parut. Tiga, jadi banyu susu. Jadi banyu susu. Jadi banyu susu itu datang dari darah haid. Itu di dalam kitab Syamsul Munirah. Di dalam kitab ulun terdapat ta. Nah, jadi haid itu masya Allah. Jadi bintu makhat. Bintu makhat itu anak unta mamanya betianan. Kalau bintu labun, anak unta mamanya menyusui. Berarti nang betianan tuh beranak. Cucuk umurnya 2 tahun. Kan betianannya setahun. Betianannya setahun, berarti setahun tambah setahun, 2 tahun. Cuma sekadar catatan, berarti unta itu dibilangkan anak, ngarannya anak unta. Anak unta itu umur 1 tahun masuk kedua, bintu makhat namanya. Kemudian umur 2 tahun masuk ketiga, bintu labun namanya. Nah, sama itu. Sambungannya di sebelah halaman 65. 46 ekor unta. Wah, banyak bisi unta nih, sampai 46 bus unta ini. 46 ekor unta, zakatnya satu unta. Nah, ini unta sudah, kada anak lagi ini. Kada anak lagi, ini unta sudah. Satu unta umurnya 3 tahun dan masuk tahun keempat. Kami bahasa Arab ngarannya hiqqah. Hiqqah. Mengapa unta umur 3 tahun itu disebut hiqqah? Karena inya kada disambat lagi anak unta. Hiqqah tu apa, Guru? Hiqqah itu artinya istahaqqat an turkaba wa yuhmala alaiha, wa yuhmala alaiha. Artinya berhak itu unta ditunggangi dan berhak itu unta dipikulkan barang atasnya. Nah, kawa sudah ditunggang, kawa sudah bawa pisang, kawa ada babawaan. Pabila tu unta umurnya 3 tahun, rupanya 3 tahun. Kalau bahasa kita barangkali lah anu remaja. Tadi anak unta tadi, anak unta ini sudah remaja, anu pemuda, pemuda. Ibaratnya umur si unta gitu lah. Artinya kawa ditunggang sudah, kawa dibawa pisang macam-macam sudah. Nah, itu namanya hiqqah. Hiqqah itu diambil kata-kata hak, artinya berhak ditunggang. Berarti inya kada lagi statusnya anak unta. Bahasa Arabnya hiqqah, bahasa Arabnya. Nah, kemudian pulang 61 ekor unta Begaduhan nah. Zakatnya satu unta umurnya 4 tahun, masuk tahun kelima. Kami menyambat jazaah. Jadi jazaah. Jazaah itu artinya apa? Asqatat muqaddama asnaniha jar, yang gugur oleh gigi mukanya itu unta. Nah, dintu kapinggahan kan bahasa kita. Kapinggahan. Berarti tuha di untanya ini. Nah, dintu tuha di unta. Nah, jadi unta tuh itu aja. Jadi unta tuh kalau kita bagi ngarannya, unta tuh ada empat. Satu, bintu makhad, dua, bintu labun, tiga, hiqqah, empat, jazaah. Bintu labun anak unta, umurnya setahun masuk tahun kedua. Kalau bintu labun masih anak unta, umurnya 2 tahun masuk tahun ketiga. Kemudian ada namanya hiqqah, itu unta, bukan lagi anak unta, unta sudah ngarannya. Itu umurnya 3 tahun masuk keempat. Kemudian jazaah, itu unta, unta ganal banget sudah. Itu umurnya 4 tahun masuk tahun kelima. Inilah bahasa Arab unta. Bintu makhad, bintu labun, ini anak unta. Bedanya umur 1 tahun dengan 2 tahun. Kemudian hiqqah itu dengan jazaah, ini sudah unta, kada lagi disebut anak unta. Umur 3 tahun dengan umur 4 tahun. Itulah bahasa Arab. Inilah agama Islam sudah mengaturakan aturan-aturan siapa nang menggaduh unta. Memang kadada pang di benua kita. Ini di Arab. Ya. Apa perbedaan kangkung dengan unta? Kalau kangkung di urap, unta di Arab. Bujur, bujur. Nah, sudah. Kemudian pulang sambungannya, 72 ekor unta itu jakatnya dua unta umurnya 2 tahun masuk tahun ketiga. Carii umur 2 tahun. 2 tahun bintu labun. Berarti dua ikung bintu labun. Anak unta mamanya menyusui. 90 ekor unta, zakatnya dua unta umurnya 3 tahun masuk tahun keempat. 3 tahun masuk keempat namanya hiqqah, berarti dua hiqqah. Kemudian 121 unta, zakatnya tiga unta umur 2 tahun masuk tahun ketiga, berarti namanya tiga ikung bintu labun. Berarti terakhir di buku kita, di kitab kita, berapa tuh? 121. Timbul pertanyaan, munnya labih pang guru kayapa? Ini umpama itu nah, munnya labih pada 121 kayapa? Nah, ada tambahan nisab dengan kaidah. Kaidahnya sama ini. 121 ditambah 9. Sama itu pundukan, ini pundukan yang bepulpen nih. Kan tuh terakhir 121 tuh. 121, 121. Ulun minta tolongi 121 ditambah 9. 130. 130. Nah, 130 ke atas itu jadi kaidah. Kaidahnya apa? Kaidahnya apa? Nah, selagi akan datang dulu. 130 ke atas. Nah, atau 121 ditambah 9 ditambah 10. Tambahi pulang 10. Berarti 130 ditambah 10, 140. Jadi pundukannya yang mana-mana bepulpen, pian tulis 130 Nggih, garis miring 140. Nah, ke atas, 130 ke atas, 140 ke atas, kaidahnya sama ini, setiap 40 ekor itu adalah bintu labun, atau setiap 50 ekor itu adalah satu hiqqah. Satu bintu labun 40, setiap 50 adalah hiqqah. Anu pang 140, inggih, kalau bagi 4, bagi 50 dapatlah bagi 50. Berapa ta? Dapat duaannya lih. Dapat dua. Kalau dapat dua, sisa berapa? Sisa 40. Nah, kawa. 140 dibagi 50, dapat 100 dulu. Dapat 100, berarti dua hiqah. Karena dua hiqah berarti 100 unta. Sisa berapa tadi? 40. Kan tadi ada 40. Berarti 40 itu satu bintu labun. Nah, berarti sama ini, 140 unta, dua hiqah, satu bintu labun. Kita ni mamandir duit urang wara ai. Gitu deh. Bepandir haji, nang haji urang. Ya kalo, bepandir bejakat, nang bejakat urang. Cuma kita ngaran ilmu Nabi Muhammad ni dibaca ai. Mudahan kita dapat ridanya Allah. Sebuting ja nang ulun harap kita belajar subuh ni nih, mudahan kita dapat ridanya Allah. Mudahan kita dapat syafaatnya Nabi Muhammad. Karena Allah, Nabi Muhammad, insya Allah senang kita membacaakan syariat-syariatnya. Inta. Kita kada bulih jua milih-milih. Ni kita lingkau haja jar. Jangan dilingkau. Sekalipun kadada jua unta di Indonesia jar. Setidaknya kita tahu barang syariatnya Allah itu nah. Oh, sama itu. Nah, sudah. Kita tinggalakan unta. Sapi pulang. Sapi, sapi. Sapi mulai nisabnya 30 ekor. Kalau unta lima, sapi 30. Sapi 30. Lumayan 30 ni perasaan ulun, mun ada urang menggaduh sapi 30 termasuk banyak bu sapi gitu. Itu tuh lima anam ikung gin sudah luar biasa sudah. Nah, itu, apalagi sampai 30 ekor. Bah, kada gampangan. Nah, jadi sapi mulai nisabnya 30 ekor sapi. Sapi itu bahasa Arabnya bakar. Baqarah. Di dalam Al-Quran ada surah Al-Baqarah. Baqarah tu artinya tabukurul ardo bil hirasah. Artinya menabuk tanah dengan behuma, dengan bekebun. Inta. Karena kita melihat pang sapi itu bisa gawiannya membajak, membajak sawah. Sapi itu membajak sawah, membongkar tanah. Oleh karena itu ada buyut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namanya Muhammad Al-Baqir. Muhammad Al-Baqir tuh punya anak namanya Ja'far Shadiq. Jadi Ja'far Shadiq punya abah namanya Muhammad Al-Baqir. Muhammad Al-Baqir tuh punya abah namanya Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin mun bisi abah namanya Sayyidina Hosen. Sayyidina Hosen punya abah namanya Sayyidina Ali, kawin dengan Fatimah. Fatimah anak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada namanya Muhammad Al-Baqir. Mengapa disebut Muhammad Al-Baqir? Baqir tu galar. Baqir tu artinya urang yang ketuju yabkuru al-uluma biddirasah. Urang yang ketuju menggali-gali ilmu agama. Mudahan anak cucu kita ketuju belajar. Nggih, belajar ni mun kawa jangan rasa puas. Jangan merasa kanyang. Mudahan merasa haus. Amin ya Allah. Gitu, ta. Sebagaimana duit kada mau kanyang, mudahan ilmu jangan kanyang jua. Jangan kanyang. Pinta. Kita mun kawa tamak. Jadi tamak tu bagus, rakus itu bagus. Asal rakusnya lawan ilmu. Rakus lawan dunia kada bagus. Rakus lawan harta kada bagus. Jadi tamak itu bagus asal bisa menggunaakan. Kamana tamaknya, kamana rakusnya, lawan ilmu. Mun kawa kita lawan ilmu ni rasa kurang ja, belajar, belajar, mengaji, mengaji. Nah, rasa haus, rasa haus. Munnya mau rasa pintar, nah itu lain tak. Gitu. Ulun bisa bailang sama almarhum Guru Masdar, Sungai Tuan. Nggih, anu, seangkatan lawan Abah Guru Sekumpul di Darussalam. Sekelas. Jadi bailang ke Sungai Tuan, jar almarhum Guru Masdar, jar sidin, ingatakan nang lah, jar sidin, mangaji itu sampai bungul, jar sidin. Kada sampai pintar kada. Mengaji itu sampai bungul, artinya merasa saurang kada alim. Munnya merasa alim berarti jangan ampih belajar. Bujur jua, tasawufnya tu tinggi banar. Tasawufnya tu tinggi banar. Munnya merasa pintar, rasa alim, rasa pintar, aku ja ampih mengaji. Jar urang apa? Pintar sudah jar. Itu belum pintar lagi. Belum pintar. Kita nih sampai mati ai. Mudahan mangaji sampai mati. Amin ya Allah. Nah, itu tuh nang jadi Muhammad Al-Baqir, Al-Baqir tuh. Kada sidin nang, sidin katuju menggali-gali ilmu agama tuh katuju banget. Maka disebut Al-Baqir namanya. Mudahan kita sampai katua, sampai ka mati mengaji. Amin. Nah, sapi pulang, sapi. Sapi, 30 ekor sapi, zakatnya satu anak sapi. Ah, ini sip. Ini ada tulisannya anak. Memang anak sapi. Itu. Yang tadi sebenarnya anak unta tuh. Satu anak sapi umurnya setahun. Memang setahun tuh masih anak. Anak sapi umurnya setahun, masuk tahun kedua. Pundukan nang bepulpen, satu anak sapi itu tulis namanya tabi'. Ngarannya tabi'. Anu, tabi itu artinya mengikut. Coba pian lihat sapi lah, mun ada kamana mamanya menggiring si sapi, tu anak sapi tak. Ngarannya tabi'. Cuma di rumah tuh kayaknya ada jua kayak anak sapi. Bukan anak sapi ngatakan, kayak tabi' ngarannya. Itu. Munnya mau inya tuh lah bangun pada guring, kadada kuitannya. Napa nah? Menangis. Padahal kuitannya di padu, di dapur, kuitannya betetapas di kamar mandi. Cuma inya bangun kada melihat kuitannya, nangis inya. Itulah kakanakan. Kakanakan tuh tabi' inya, maumpati kita ke kamar tamu, ke kamar tamunya. Kita ke kamar guring, ke kamar guring inya. Kita ke padu, ke padu inya. Ngarannya gin kakanakan, tabi' inya. Sekalipun sambil bermainan, inya pasti rasa aman, rasa nyaman, parak lawan kuitannya tuh. Nah, itu namanya tabi' ngarannya. Itu. Lawan kakanakan ni jua kada tahu, tahu umpat aja hidup. Ulun ni memuruk baju, ada urang kamatian. Iya hamuk handak umpat. Nah, dintu. Anu nak ai urang mati, nak ai urang mati. Menangis handak umpat, sangkaannya sako munnya kita ni munnya kaluar kakimul ha. Urang mati, urang mati, lain kakimul lain. Gitu. Pian mun kawa jua kakanakan tu nang kada beakal tu jangan jua pang dibawa ka urang mati. Ulun bisa lawan arwah kai bahari mamandii urang mati. Waktu mangapani, rupanya kaluarganya ni baparakan. Mangapani nih. Rupanya ada kakanakan kada beakal inya. Beparak jua inya, nyaring beucap, "Hantu," jar. Cangangan urang. Nah, aja mamanya langsung manyumpal lawan tangan mamanya ka muntung anaknya. Han, bersupan kalo. Apa tabaraung jua nang mati tu bekajian pulang. Ini untung kada begerak. Ulun betakun jua pang lawan arwah kai sudah. Kai, jar ulun, munnya ada urang mati jadi hantu kayapa kita? Ujar sidin, kada ngalih kada ja, cuai sidin, unjuki cibuk mandi saurang. Macam-macam, disuruh sidin maunjuki cibuk. Tiwas bangun, mandi saurang. Gitu tuh. Bahari arwah kai bakisah, batiga disuruh urang manjagai urang mati. Dikubur isuk nih. Rupanya mati itu sore kah? Dintu besok tapamalam samalaman. Jadi disuruh batiga, termasuk arwah kai tukang jaga tuh. Sakalinya jar nang pas nang malam, tangah malam tuh mayat tuh begarak. Urang bahari tuh banyak kalu bajajagauan, bakakajian, nang taguh macam-macam. Masuk ka hutan gerumbulan. Di luar pada hutan Belanda. Han, dimapa? Gerumbulan Belanda, Belanda gerumbulan. Paksa bakaji taguh jua. Sama pada bakaji taguh, tahan ditimpas, tahan ditungkih ngitu tuh. Cuma wahini kada lagi pang ngitu. Wahini munnya jagau lapah, tukang jaga rumah urang. Wahini bapipintaran lawan baduduitan. Nah, dintu bahari dasar bajajagauan, pang bahari tuh munnya mau jagau pambakal. Tu bahari. Wahini lain, wahini jadi pambakal, kada bajajagauan lagi. Ngarannya gin pembakal. Pembakal tuh pembanyaknya akal. Nah, munnya kada banyak akal, kada kawa jadi pembakal. Nah, itu teh. Jadi batiga nih pian begarak. Begarak pang gitu nah. Begarak. Cuma kada bangun, begarak aja. Jadi kawan kai ini beucap, anu jar, aku handak ka WC, sakit parut lah jar, sakit parut gitu. Bulik ai, bulik, bedua lagi tertinggal. Bedua, ini begarak aja nah, begarak aja, begarak aja. Imbah tu nang saikung nih pulang, aku ja bulik satumat jar, anu ada nang ku ambil di rumah. Tatinggal arwah kai, arwah kai bakisah. Inta, rupanya sidin ni tatinggal saurangan. Rupanya rasa anu jua, imbah buka kain nang tapih bahalai tu, tatingi sidin ganggam, bangun kadanya sidin. Ranai. Itu kalimpatan takutan sudah ta. Bangun kada ja sidin. Ampih bangun. Nah, itu ta. Tu kisah sidin ta. Bujur kadanya ulun kada tahu jua. Punya sidin bakisah gitu nah. Nah, itu ta. Urang bahari itu memang sama itu pang. Ulun percaya ta, bakakajian. Jadi takaji jua nang apa tu nang bacaan supaya jangan nang bangun ta. Bah, kada gagampangan. Gitu. Jadi jar sidin jangan mangaji ilmu nang kakaya itu jar sidin, jangan. Jadi itu, anu aja ilmu nang bagus aja. Jangan ilmu bajajagauan tu jangan. Nah, itu ta. Ini ngarannya tabe ngarannya. Kemudian 40 ekor sapi, zakatnya satu anak sapi. Umurnya 2 tahun. Tadi setahun. Masuk tahun ketiga. Ini namanya musinnah. Pundukan nang bepulpen musinnah. Musinnah itu artinya sapi itu sudah langkap giginya. Musinnah namanya. Kemudian yang ke-60, 60 ekor sapi zakatnya dua tabi. Dua tabi, anak sapi umur setahun masuk tahun kedua. 70 sapi itu satu anak sapi umur setahun dan satu anak sapi umur 2 tahun. Kaidahnya sama ini. Fi kulli salasin, setiap 30 satu tabi, anak sapi umur setahun, wa fi kulli arba'in musinnatun, setiap 40 sapi itu musinnah, anak sapi umur 2 tahun. Ya kah? Ya kah? Nah, sama itu. Jadi musinnah namanya. Itu setiap 30 satu tabi, setiap 40 satu musinnah. Yang terakhir, kambing. Kambing mulai nisabnya 40 ekor kambing. 40 ekor kambing zakatnya satu kambing. Umurnya setahun, masuk tahun kedua. 121 ekor kambing zakatnya dua kambing. Umurnya setahun masuk tahun kedua. Ingatakan, munnya umur setahun itu kambing kibas. Ingatakan. Kemudian 201 ekor kambing zakatnya tiga ekor kambing kibas karena umurnya setahun. Munnya 2 tahun kambing kacang. Nah, tambahi pundukan, tambahi situ 400. 400 zakatnya ampat ikung kambing. Andaki 400. Nah, di atas 400, di atas 400, setiap tiap, kemudian tiap-tiap 100 ekor zakatnya satu kambing umur setahun, kambing kibas. Berarti pahamannya sama ini, fi kulli mi'ah syatun. Setiap 100 satu kambing. Pertanyaan, seandainya ada orang menggaduh kambing 1000, berapa zakatnya? Ulun ulang, ada orang menggaduh kambing 1000, zakatnya setiap 100 saikung, setiap 100 saikung, berarti munnya 1000, 10 kambing. Kada ngalih kada? Nang ngalih tu kambingnya kadada. Itu yang ngalih. Nah, kemudian zakat buah-buahan selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita salih salihah. Mudahan segala hajat dikabulkan Allah. Yang mana-mana belum kawin, mudahan kawin. Yang mana kawin belum baanak, mudahan ulihi anak. Yang mana belum beisi rumah, mudahan beisi rumah. Yang belum beisi kandaraan, mudahan beisi kandaraan. Nang mana ada hutang, mudahan hutangnya lunas. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.